Аефираҿ адырраҭара «Аҳәатәы». Аҿар рполитика, ҳдырраҭара атема. Уажәы ишәсырдыруеит абри азы ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьаз азусҭцәоу, аҵареи, аҭҵаарадырреи, аспорти, аҿар рполитикеи аминистр ихаҭыԥуаҩцәа Алиас Аҩӡба, Баграт Хәытаба. Бзиала шәаабеит, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит шәнапы ианырҵаз аус аҿы. Нас ҳара ишаҳдыруала, Алиас Аҩӡба аҿар рполитика зызку ахырхарҭа дадгылоит, Баграт Хәытаба аспорт, аха аҩбагьы ааидкыланы иаҳҳәозар, аҿар рполитика ҳәа азуҳәар ауеит. Ажәеидҳәалак ала иаҳҳәозар. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы ҳастудиаҿы, ҳтелехәаԥшцәа аԥсшәа рашәҳәарц шәылшоит. Хәлыбзиақәа, Елеонора, хәлыбзиақәа, ҳахәаԥшцәа. Аҭакԥхықәра иацу шәныруама шәнапы ианырҵаз аус? Иара ақьаад аҿы инымхарц азыҳәан аҿар рполитикеи аспорти. Ҳәарада, аҭакԥхықәра, аусура ҳалагеижьҭеи митәык ҵуам. Аҭакԥхықәра рацәаӡаны ишаҵоу аадыруеит, избанзар ара, хыԥхьаӡара рацәала ауаа, аус руан, ируеит иахьагьы, хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа ыҟоуп аҳәынҭқарра имҩаԥнаго, аспорт ахырхарҭала уи Баграт дазааҭгылап, аҿар политика арҿиара аҟноума. Аҭакԥхықәра ҳәарада иацуп, иагьаҳныруеит, ҳалагеижьҭеи митәык шымҵуагьы абыржәы нас иара қьаадла аиқәыршәара ҳаҿуп, апрограммақәа реиҿкаара аҟноума, аҭакԥхықәра ишакәым гхак ухьыр, иахьа абыржәы нас раԥхьатәи ҳшьаҿақәа аныҟаҳҵо, ари нас наҟ-наҟтәи ҽаантәи ҳаусура 15-тәи ашықәс аҭаларазы митәык нымхаӡеит. Иахьа иҳахьыз агха ашықәс зегьы инымԥшыр ауӡом. Убри аҟынтәи, нас, ҟәрышьла еиқәыршәароума, абиуџьет еиқәыршәара аноума, мамзаргьы акадртә политика, уазааҭгылозар, абра абыржәы иухьыз агха, нас, иара апроцесс уналагалакгьы, ашықәс ҿыц нахыс уналагалакгьы иунымԥшыр ауӡом, нас иуԥсахуагьы маҷхоит, иузыԥсахуа маҷхоит уажәы иухьыз агха. Еилыскааит. Алиас Аҩӡба аҿар реиҿкаара дахагылан, аԥышәа имоуп аҿар аус рыдулараҿы, аха зегь акоуп, административтә усуреи ауаажәларратә усура ахагылареи аиԥшымрақәагь рымоуп, аха, Баграт, уара традициала аспорт азҟаза ду Рашьа Хәыҭаба иҩны изызҳаз уоуп, аспорт ухаҭа уазҟазоуп, аха абри ачынуаҩра аганахьала уаанӡа аԥышәа умазма, ишԥоубо раԥхьатәи ушьаҿақәа уусураҿы? Иҭабуп азҵаара ахьшәысҭаз, иахьсышәҭаз уи. Ачынра аганахьала, Олимпиа комитет ҳәа иҟоу Аԥсны, 2001 шықәса азыҳәан ишьақәыргылан. Убри аамышьҭахь, нас, аус иадулароз, иазыруаз аус, наҟ-наҟ 2011 шықәса рзыҳәаны, алхрақәа аныҟаз, сара актәи ихаҭыԥуаҩыс сҟарҵеит, аиеи. Ус анакәха, аԥышәа умоуп. Аиеи, издыруеит уи аус, аспорт аганахьалагьы иҟоу здыруеит, ара Аԥсны сыҟоуижьҭеи ԥыҭк иҵоит, ахьаа-баақәа зегь здыруеит, апроблемақәа иамоу зегь здыруеит. Шәара шәминистр акыр иҭбаауп иахьатәи ахьӡ, нас иеиднакылогьы, шәгәы ишԥаанаго, аиҿыбаара шәылшарыма, аусҳәарҭа дууп даараӡа. Ҳәарада. Ҳәарада, раԥхьатәи ашьаҿақәа ишәдырбои? Ҳәарада идууп, уажәнатә алкаа аҟаҵара уадаҩуп. Избанзар, ари аминистрра еидырҵеижьҭеи уаанӡа аҳәынҭқарратә еилак ыҟан, аҿари спорти рзыҳәан аҳәынҭқарратә еилак ыҟан, уажәы, аминистрра аҟынӡа иҳараркит ҳара ҳастатус. Аха зысҳәо гәынамӡараӡам, аҵареи аҭҵаарадырреи, аҿари аспорти категориала еидыркыло, аус здыруало, нас, електорат уҳәар залшозар, аӡәроуп, аҿар. Аҿар. Аҿар, ашкол хәыҷқәа. Уажәнатә алкаа аҟаҵара уадаҩуп, аус, иабанӡаманшәалахо, мамзаргьы қәҿиарала имҩаԥысуа, мамзаргьы аамҭа иунарбо усуп. Аамҭа иунарбо усуп, избанзар раԥхьатәи шьаҿақәа рыла алкаа Аха урҭ ахырхарҭақәа зегь дара рхадацәа рымоуп, ус ами? Ҳәарада. Аҭҵаарадырра аганахьала, аспорт аганахьала, ҳәарада. Убри аҟынтәи алкаақәа уажәазы иҟаҳамҵап. Бзиоуп. Сазҵаарц сҭахуп, шәара ишԥеилышәкаауа шәҩыџьагьы, еиҳарак Алиас, ухаҵкы аҭак ҟауҵарц сҭахуп, изакәызеи аҿар рполитика? Иҭабуп азҵааразы. Аҿар рполитика ианаҳҳәо, ианаҳҳәо, ну, наукала уазааҭгылозар, уи атермин иаанаго акоуп, ҳара, нас, Аԥсны ишеилаҳкаауа, мамзаргьы ҳхы ишаҳархәо зынӡа хазуп. Избанзар, нас, аҿар политика иаҵанакуеит, мамзаргьы иаанагоит аҳәынҭқарра аганахьала иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа, аҳәынҭқарра аганахьала еиҿкаау априоритетқәа, аҿар рпотенциал аарԥшразы, рхы аадырԥшырц азыҳәан аҿар, иаҳҳәап, асоциалтә-економикатә ԥсҭазаара ралархәра, ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаара ралархәра, аҷыдарақәа злоу, иаҳҳәап, аҿар ралыԥшаара, рааӡара, Урыстәылаҿ, иаҳҳәап, еиҳа-еиҳа абри аҿартә политика атермин иацәхьаҵны, акадртә политика шҟа ииаргар рҭахуп, ус иаҳа ииашоуп ҳәа. Уи нас аҳәынҭқарратә линиа, аҳәынҭқарратә хырхарҭа акәӡам, аха еиуеиԥшым азҟазацәа, еиуеиԥшым акритикцәа, мамзаргьы аполитологцәа ирыԥхьаӡоит, аҿартә политика иара атермин ахаҭа ажәит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Нас Аԥсны аҿар рхеилақәа имаҷӡамкәа иҟан, аус руан, иахьагьы иҟоуп кьоушәоуқәак, кьоушәоуқәак зысҳәо, хәыҷӡак рыԥсҭазаара, иара ахеилақәа рыԥсҭазаара маҷӡак изеиҿкаамхеит, избанзар, нас еиуеиԥшым аполитикатә процессқәа ирхырҟьаны аусура иаҟәыҵыз аҿар рхеилақәа рацәоуп. Уаанӡа иҟан 14 хеилак. Иахьа заҟа ыҟои? Иахьа абыржәы аус ауеит ҳәа ззуҳәаратәы иҟоу акы-ҩба рыда. Убырҭ уаанӡа аус зуқәозгьы, нас, аԥышәа змаз шәара шәыбрахь шәминистррахь радԥхьалара шәгәы иҭоума, Баграт? Ишԥоуԥхьаӡо, ауаажәларратә усураҿгьы аԥышәа змоу ауаҩы уигьы ахшыҩзышьҭра аҭатәуп убри агангьы. Ҳәарада. Иашоуп. Иашоуп, уаанӡа аус зуқәозгьы, азин сышәҭоит. Нас шәара шәеибамдыруеи зегьы? Аиеи, ҳара ҳаибадыруеит, еилых ҟамҵакәа, доусы аусура зылшо аус ҳуроуп. Ҳара Аԥсны, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳанхозар, еилых ҟамҵакәа ҳазегьы аус еицаҳуроуп. Доусы ирдыруа, Аԥсны иахәоит ҳәа зыԥхьаӡо, ҳаидгыланы аус ҳуроуп. Ус ауп, ҽакала иауӡом. Аҿар рполитика анаҳҳәо, аҭак аҟаҵарагь мариамзар акәхап, аха иахьа Асовет ҳәынҭқарра ахаан уажәы алимит зманы аҵарахь ицоз роума, зегьы асистема аус ауан, иара изанааҭ аганахьала аусура алагара еиҳа изыманшәалан аусурҭа аԥшаара есқьынагьы ишуадаҩызгьы. Ус акәзаргьы, иахьа шәара ижәдыруеит, ҳара ҳауниверситет иоунашьҭуа роума, наҟ аҵара зҵаз роума, имариаӡам абӷа умамкәа азанааҭ аганахьала аусура. Шәара абри даараӡа ихадоу зҵаароу џьаҳшьоит. Шәара убри аганахьала агәҭакы шәымоума? Иҳамоуп, нас раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исылшо, аминистр абыржәы сара адҵа сиҭеит, Аԥсны ахи аҵыхәеи, Аԥсны анҭыҵ аҵара зҵо ҳара ҳастудентцәа роума изылгахьоу занааҭ, занааҭс ирымоу, аус рухьама, ирымухьама, мамзаргьы ԥышәас ирымоу, абри зегьы еизганы, еиҿкааны аелектронтә база ашьақәыргылара абыржә сара дҵаны исымоуп. Уажәнатә снапы сыркхьеит, аколлектив рнапы дыркхьеит. Имариоу процессӡам, аиаша шәасҳәоит, избанзар Аԥсны аҿар, нас, ҳара ҳзакәан инақәыршәаны аҿар ҳәа ирхыҳаԥхьаӡало 14 шықәса инаркны 30 шықәса рҟынӡа аҿар рыхьӡуп. 14 шықәса нас дхәыҷуп. Аҵариурҭа дҭоуп, абжьаратә ҵариурҭа дҭоуп ашкол. Нас астудентцәа иалгахьоу, уажә аҵара зҵо, шаҟаҩ ҳақьымцәа ҳамоу, шаҟаҩ рҵаҩцәа ҳамоу, шаҟаҩ инженерцәа ҳамоу, абарҭ рызегьы иахыршәшәаны аҭҵаара хәыҷӡак ауадаҩрақәа рыҵоуп. Дара ауаа рхаҭагь шәыцхраар алшоит аинформациа аизгараҿы, уажәы алаҳәарақәа ҟалоит, ҳәарада, алаҳәарақәа ҟалоит, уи еиԥш адҵа ыҟоуп, абыржәы нас напы ҳаркит абри аҩыза аус. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи, нас, аинтернет ахархәаҩцәа рацәаҩуп, шәара шәусура аиҿкаашьа, ацашьа, ауаа рҿы аимадара шәымазарц азыҳәан аҿар еиҳарак аинтернет зхы иазырхәо рацәаҩуп, асаит, адаҟьақәа, аинтернет даҟьақәа раартра шәгәы иҭоума? Аспортгьы иара аҿар рполитика аганахьала. Ҩажәак сҳәоит абри азҵаара иҳашәҭаз, нас иахьа ҳаамҭазтәи Атехнологиақәа ухы иаумырхәар, уусурагьы лҵшәадахоит. Усоуп ишыҟоу, нас, иахьа иара аҿар политикагьы аамҭа иацныҟәозароуп, аамҭа шеиԥшым еиԥш, атехнологиақәа шеиԥшым еиԥш, аҿар политика аҿиашьагьы еиԥшӡам, ахырхарҭақәагьы еиԥшӡам. Абри аамҭа ицо уашьашәаланы уцозароуп. Аинтернет ахархәага ҳәа ишәҳәаз, ҳәара аҭахума, уаанӡатәи иҟаз аҳәынҭқарратә еилакы аҟны иҟан аинтернет саит, адаҟьа ыҟан. Уа имҩаԥыргоз аус зегьы аныԥшуан, уа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа аспорт ахырхарҭа мамзаргьы иара алаҳәарақәа роума? Алаҳәарақәа роума, уа рхы иадырхәон. Уажәы еиуеиԥшым абарҭ адаҟьақәа, Facebook оума, Контакт оума, аҿар еиҳараӡак рхы иадырхәо аҟны, абрагь иҟаҳҵар ҳҭахуп хазы иго адаҟьақәа. Насгьы ҳаминистр идҵала абыржәы аиҿкаара иаҿуп иаку аинформациатә центр. Убри аинформациатә центр аҟны еизгахоит Аԥсны ахи аҵыхәеи, иара аҵарадырреи аҭҵаарадырреи иадҳәало азҵаарақәа рыӡбашьа, рыҿиашьа, абри зегь зныԥшуа адаҟьа ҟалоит. Нас аҿар политика аҿиашьа имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы иара убас зныԥшуа, аспорт. Иара убас хазы иго адаҟьа аспорт ҟалоит. Исҭахуп Баграт дсырцәажәарц, Баграт, уахәаԥшуама Адгәыр Гәымба имҩаԥиго адырраҭара, Гәымба имҩаԥиго аспорт адунеи? Ааи. Уахәаԥшуазар? Сагьахәаԥшхьеит, уа игәоуҭахьоума ажәлар ажәытә иахьа иаҳхашҭхьоу аспорт хкқәа алԥшаан аус шрыдиуло? Убри хҳәаа алҭарц сҭахуп, шәара убри амҩа азылышәхырц шәгәы ишԥаҭоу? Иашоуп. Убри амҩа илхра азыҳәаны даара слымҳа ду наҳашьҭроуп. Избан акәзар, аспорт хкқәа жәытәнатә аахижьҭеи, нас уажәы иҟарҵақәогьы ыҟоуп хәыҷы-хәыҷла, аха иҳазцахьоу рацәоуп. Убри азыҳәаны аспорт ҭоурых иаҵанакуа Аԥсны абри ақәԥара аганахьала Бӷарҵа захьӡу акаршә ҳәагьы ҳашьҭан. Нас ахыци ахампали алахысра, аҵеигәыдҵара аҽы иақәтәаны, егьыс аҽы иақәтәаны аҽырҩра, егьи ахылԥа харс ҳәагьы уажәы ааигәа иара Адгәыр исажәҭеи сахәаԥшуан, даара исгәаԥхеит, ибзиоуп уи, аҿар рзыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан даара ибзиоуп. Убри егьи ашықәс азыҳәан убас ҳгәы иҭоуп қыҭа цыԥхьаӡала убри аспорт хкқәа, ажәытә спорт хкқәа амҩаԥгара. Убри азыҳәан са сгәы иаанагоит, иара аспорт, изакәызаалак спорт, уи спортуп. Аҿар рзыҳәан, агәабзиара азыҳәан, агәамч азыҳәан зҿлымҳара наҳашьҭлароуп. Ҳаргьы ҳалшо ҟаҳҵалароуп. Угәы ишԥаанаго, уара аспорт ибзианы издыруа уаҩуп. Абри ҳара ҳмилаҭтә хәмаррақәа анаҳҳәо, убарҭ рахьынтәи Аԥсны анҭыҵ иаҳархарц иҳалшо иарбан спорт ҟазарақәоу? Аспорт ҟазара ҳара аԥсуаа, ҳара ҳаспорт. Аиеи, ҳара иҳамақәоу рҟынтәи адунеитәиқәа ирышьашәало иҳамоу? Аҽырҩра. Аҽырҩра. Аҽырҩра, нас ахыци ахампали, уигьы ыҟоуп. Нас ақәԥара. Ақәԥара ари Бӷарҵа ҳәа захьӡу, абри ататартә қәԥареи егьи убри еиԥшуп. Ататартә қәԥара аганахьала адунеи чемпионатқәа, Ауропа чемпионатқәа мҩаԥыргоит, издыруеит. Аха убра сара уажәааигәа убри абра аефир аҟны ҳааиаанӡа, убри заанаҵы аҭҵаара сыман, аилкаара сыман, Урыстәылаҟа сасит, убри еилыскаара азыҳәаны. Ишәымоуп рҳәеит азин, ақәгылара азыҳәаны адунеи чемпионат аҟны, Ауропа иауӡом, адунеи чемпионат аҿы егьырҭ ачемпионат хкқәа иҟоугьы азин ҳамоуп ақәгылара. Уи азыҳәаны убри Бӷарҵа ҳәа захьӡу, сара сгәы иаанагоит, хәыҷык азҿлымҳара нашьҭны, ҳҿар убрахь идәықәҳҵалар азыҳәан. Уи иҟоуп уи аҩыза азин. Асовет ҳәынҭқарра ахаан, уи шәара, уи аамҭа шәара ишәыздыруам. Хәыҷӡак, имаҷуп шәзыхьӡаз, даара ахшыҩзышьҭра арҭон иласу атлетика захьӡу. Ашколқәа рҿгьы ирацәан абри аԥара, аҩра, еиуеиԥшым аспорт хкқәа. Аԥсны ирацәоуп аҟазара злоу, рыбаҩгьы ҵәуп ҳара ҳхәыҷқәа. Уажә сара исгәалашәаӡом, ус ашколқәа рҿы имҩаԥыргалон, аха абри аҩра, аԥара, убас еиԥш иҟоу, абаҩрҵәыра, абас еиԥш иҟоу аҟазара избан уи аганахьала имаҷуп ирҿио аус. Азин сышәҭозар, са исҳәар сҭахын. Уара иутәуп иаҳа. Иҟоу жәбоит, уажәы хәыҷык ауадаҩрақәагьы ыҟоуп. Аԥара рҳәоит, егьи рҳәоит, нас ауадаҩра ахьыҟам ҳәагьы акагьы ыҟаӡам. Аха абри ҳара ҳашколтә хәыҷбаҳчақәа рҿы аума, егьи аума, аспорт аганахьала абаҩрҵәыра убри аԥхьаӡа иургылаша усуп. Избан акәзар, ашколқәа рҿы абаҩрҵәыра усҟантәи аамҭа еиԥш, сара исгәалашәоит, сара абаҩрҵәыра салан ашкол аҿы, хәыҷык Алиас иаҵкьыс еиҳабуп сара, хәыҷык исгәалашәақәо ыҟоуп. Уи азыҳәан уаанӡа иҟаз уажәы иҟаӡам. Убригьы ҳаҿуп, иара уажәы ҳминистргьы апрограмма ҳасабла иҟаҵаны иаҳҭеит, убри хәыҷык азлымҳара нашьҭра азыҳәан. Иара Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥаҳгалар амуи аҩреи аԥреи рзыҳәан аӡсара? Уаҳа назҭахым аспорт, аха нас ашыкәабарҭа убри иахьӡу абасеин ҳәа ззырҳәо уигьы ыҟаӡам. Аԥслымӡаҿы, аԥслымӡаҿы аԥара. Аиеи, иҟан, иаҳгәалашәоит. Аҵәыргыла ахыԥара, иахьӡу рыхьӡқәа иҵегь ҳаимдо ҳалагар ирацәоуп. Убри рызегьы аҩра ҳаҿуп, аҭҵаара ҳаҿуп, егьи ашықәс азыҳәаны, абри аус мҩаԥаҳгалар азыҳәаны ашколқәа рҿгьы абас. Ирҳәоит, абри аспорт иадҳәалоу ахәыҷқәа шамаха иҟьалаӡом, имҩахҟьаӡом ҳәа, ииашоума, шәнарбахьеи шәара шәусура? Сара сгәаанагара сҳәоит, уи азыҳәан аспорт ауаҩы нас раԥхьаӡа иргыланы игәабзиара деилҟьа-еилӷәыцәӡа дҟанаҵоит, насгьы амҩаду дацәганы акы дазнагоит. Акыс ааӡаҩ бзиа димазар, атренер бзиа димазар, агәыблра инаркыр, ауаа хәыҷы агәыблра инаркырц азыҳәан ари, нас, систематә шьаҭа аҭаны уазнеиуазароуп, ишәызароуп, ихазароуп, ихӡызароуп, атурнир ашҟа дцароуп, егьиуп, уи, нас, Баграт зегь ҭыршәшәааны идыруеит, ахарџьгьы рацәаӡаны иаҵоуп. Аха ҳара иҳанаҭо алҵшәа даараӡа ирацәоуп. Аспорт знапы алаку шамахамзар ианакәызаалакгьы џьара мҩадук аҟны машәырк ҟаиҵеит, мамзаргьы џьара ихакәымыз ихы ирхеит, ихакәымыз акы далахәын ҳәа, шамахамзар аӡәгьы иӡбахә уаҳаӡом. Избанзар, ихы зызку ыҟоуп, иԥсҭазаара зегьы убри иазкуп, ҳара дҳауеит атәылауаҩ, зыхдырра ыҟоу, згәабзиара ыҟоу, зымаха зышьаха еибго атәылауаҩ дҳауеит. Ҳәара аҭахума, аспорт иаанагало аҭыԥ даараӡа ирацәоуп, краҵанакуеит. Хәыҷык иацҵоит азин сымҳәозар. Аспорт, абри Алиас ишиҳәаз еиԥш, ари агәабзиара азыҳәангьы, агәамч азыҳәан, ауаҩԥсы инамыс ипатугьы уа иаанарԥшуеит. Уи адагьы абри ҳбираҟ, шԥашәасҳәари, шьала икәабаны иҳауз ҳара ҳтәы иаагоу. Убри наҟ егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ахаргылара азин ҳауратә иҟоуп аспорт аганахьала. Уи азыҳәан илых ҟамҵакәа, ҳазегьы аӡәк еиԥш ҳҽеибаркны аспорт ҳавагылароуп, ахәыҷқәа ҳрывагылароуп, аҿар ҳрывагылароуп. Уажәы иахьатәи аамҭа азыҳәаны Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо ҳара ҳхәыҷқәа аспорт иалоу рацәаҩуп, аиеи. Убырҭгьы даара ӷәӷәала ацхыраара рыҭатәуп, избан акәзар, ааигәа-сигәа ус исаҳауеит, абри атеннис ҳәа иҟоу иасуа Алена Аҩӡба. Уи амобаил шицхраауагьы ҳдыруеит, аха ацхыраарақәа шиҭатәу ҳаҳаны ҳаҟоуп, убри ҳгәы иалоуп, ацхыраара иҭатәуп. Егьирахь нас Џьапуаԥҳагь дыҟоуп, убригьы убажәы ааигәа исарҳәон, иаша шәасҳәоит, исыздырӡомызт, абри синхронное плавание ҳәа иҟоу. Лҽазыҟалҵоит. Аи, лҽазыҟалҵоит. Уигьы, нас, хәыҷык ацхыраара аҭахуп. Аспорт иаҿу аҟазара злоу рыцгәалароуп. Даара, даара имаҷӡам. Уи ада иауӡом. Ҳара ҳАԥсынра ҳҳәынҭқарра азыҳәан аспорт иалоу абыржәы Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, ара иҟоу рыдагьы. Ара иҟоу сара имаҷӡам, ара аспорт иалоу. Ҳара ҳАԥсны хәыҷуп, аха аҭоурых дууп. Аспорт иалоу 3000 инаркны 5000 рҟынӡа иҟоуп. Рызегьы аспорт иалоу рызегь леицуҵар. Абри Аԥсны инхо рызегь леицуҵар. Убри азыҳәан ацхыраара ӷәӷәаны ирыҭатәуп. Уажәы ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа алшара рымазар, азыҟаиҵаҩцәа рымазар, сгәы иаанагоит, уа иаҳагьы ирацәоуп ҳәа зымаха-зышьаха ӷәӷәоу, аҟазара злоу, ԥсабарала ирылоуп урҭ, ашәшьыра иҵаӡам, иаҳа нас ақыҭаҿы аԥсҭазаара даҽакала иҟоуп азыҳәан, убри шәара шәполитикаҿы ҳара ишԥаҳбо? Дук хара имгакәа. Убригьы азин сышәҭозар, сара исҳәар сҭахуп. Уигьы уара иутәуп. Аҿар рполитикагьы, аспортгьы, уи нас, ари хазы аус иуеит, сара хазы аус зуеит ҳәа акәӡам. Еидҳәалоуп, аиаша ҳҳәозар. Еидҳәалоуп, аусгьы еицаҳауеит, ҳагьеицхраауеит. Ҳара ҳминистргьы иҟоу Адгәыр Пата-иԥа Какоба, уигьы адҵақәа ҳаиҭоит. Убри адҵақәа имҩаԥаҳгогьы иаргьы иаҳҳәоит, ишԥашәасҳәари, ҳаицхырааны аус еицаҳуеит. Насгьы ақыҭақәа рзыҳәаны даара, аиаша шәасҳәоит, даара апроблема аҵакуп ара. Избан акәзар, ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа иҟоу, нас, ақалақьқәа рышҟа есымша ацара азыҳәаны лыҵшәа рымаӡам. Имариаӡам. Имариаӡам. Уи азыҳәаны абри 2015 шықәса рзыҳәаны уажә иаразнакгьы, иаразнак рызегьы лықәыжьны абри ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит ҳәа сҳәар, уи иашахом. Мцхоит, мцхоит. Уи азыҳәаны хәыҷы-хәыҷла, 2015 шықәса иналаго аламҭалазы, 2015 шықәса ианҵәаанӡа, убри шықәсык ахала аҵыхәала ақыҭақәа ашьшьыҳәа излаҳалшо ала ҩба-хԥа қыҭа еидкыланы аспорт азы еизааигәақәо џьарак иазыҟарҵалар амуӡо? Иауеит, иауеит. Уажәы ишәҳәозар, Аҷандареи Абгархықәи еимадоуп. Ацгьы. Ацгьы, нас уа иазааигәоуп. Нас уажәы Приморски Афонгьы урҭгьы еимадоуп. Ари Блабырхәа, Калдахәара, Бармышь урҭгьы еимадоуп. Аиеи, вот ҳара Мгәыӡырхәагьы нас абри еизааигәоуп. Еидҳәалоу ақыҭақәа. Очамчыра араион атәы зышәымҳәо. Мамоу, нас еиҿырԥшра ҳасабала уажәы Ҷлоу, Мықә, еилаҳхӡом уигьы. Сара аиаша шәасҳәоит, амала абри Алиас иахьиҳәаз убри пату ақәсҵоит. Абри абрахь, Гәдоуҭа араион хәыҷык аспорт аганахьала уахь ицәгьаӡам. Ицәгьаӡам, нас, рхы иахадырхәша ыҟоуп, ахәыҷқәа ахьнаргашагьы макьана иҟоуп. Издыруеит, еилаҳкаауеит, иҵегь хәыҷык иацҵатәқәоу рацәоуп, аха азҿлымҳара ду наҳашьҭыр сҭахуп 2015 шықәса азыҳәаны Тҟәарчал араион. Тҟәарчал араион ахьынӡанаӡааӡо, иара ақәԥара аганахьала акәзаргьы, даараӡа иӷәӷәаз қалақьын аспорт аганахьала. Насгьы уажәы иахьа Очамчыра апроблема шамоу здыруеит, уа нас абри ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо, аиеи, уагьы аспортзал аҟаҵара иаҿуп рҳәеит, ҽакы рҳәеит. Уа, ашкол аҿы, аинтернат аҿы, аамҭа рацәаны ицеит. Аспортзал бзиа рымоуп, иахьынӡаҳдыруа. Аинтернат аҟны, еи. Аинтернат аҟны ирымоуп, аха ишыҟоу шәасымҳәои, уажәы ԥшьба-хәба спорт хкқәа ахьыҟоу, аидкылара, џьара ҭыԥк аҿы 10-15 метра ахьыҟоу ицәгьоуп ԥшьба-хәба спорт азыҟаҵара. Еилыскааит. Ус анакәха, ҳаигәыӷлап егьырҭ ашықәсқәа, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ашықәсқәа рҿы Тҟәарчал, Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы, иара араионқәа рҿы, убарҭ ақалақьқәа рыла ҳалагар ҳәа убри сгәы иаанагоит сара, абас иаҳа иашахоит. Анкьа нас акомитет анахьӡыз шәара иахьа аус ахьыжәуа аусҳәарҭаҿы, исгәалашәоит, аамҭа-аамҭала иҟан апроектқәа. Акы ибзианы ҳхаҿы инхеит, абри аҿар аҩра знапы алаку рзыҳәан аицлабрақәа. Убас еиԥш иҟоу апроектқәа рацҵара шәгәы иҭоума, насгьы иара аиҿкаара афилософиа иаҳа аиҭакра шәгәы иҭоума? Избанзар, ауаҩы иара ихаҭа алшара имазарц, сара сҩымҭақәа бзиоуп ҳәа иԥхьаӡаны, шәара шәышҟа ишиашоу автор инеигаратәы. Азҵаара сзыҭима? Еилыскааит азҵаара, иҭабуп. Ҳәара аҭахума, уи аҩыза апроектқәа ҳгәы иҭоуп. Раԥхьаӡа иргыланы урҭ ихымԥадатәи проектуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара сыхәҭаахь, избанзар, акыс ҳминистргьы ус иԥхьаӡоит, иара дҵарауаҩуп хаҭала, аҩра, апроза, апоезиа знапы алаку аҿар, абыржәы адраматургиа знапы алаку аҿар ртәы ҳҳәозар, ҳара ԥҽаантәи ашықәс азыҳәан ирбаны иҳамоуп имаҷӡамкәа уҩыза апроектқәа, уҩыза аконкурсқәа, абызшәа иазку, алитература иазку. Нас уажәы ишәҳәаз иара асахьаркыратә ԥхьара иазку, зынгьы имҩаԥыжәгар уа. Ашкол хәыҷқәа иара адуцәа рыбжьа, ну, ақәыԥшцәа 25 зхыҵуа инаркны 27 рҟынӡа. Абас иҳаҵашәҳәалозар ҳаргьы акы иаԥшьаҳго ҳхы иаҳархәоит. Анкьа акультура аминистрраҿы имҩаԥыргон убас еиԥш иҟаз аицлабрақәа, асахьаркыратә ԥхьара. Иарбоуп ари аҩыза апроектқәа, изаҭахугьы ҳара ҳгәаанагарала, абызшәа аҭагылазаашьа нас уи ишәзымдыруа ишәасҳәои, абызшәа ахархәара хәыҷӡак имаҷхеит, ишаҭаху. Аҳәара аҵкыс аус иаҳа иамыҟоу? Ааи. Насгьы арҿиара знапы алаку иҩуа аҿар, апоетцәа анцәа иҟынтәи иахьа аҿар бзиаӡа гыланы иҳамоуп. Анцәа иҟынтәи. Сара сыхәҭаахь среигәырӷьоит, хаҭала издыруа рацәаӡоуп, ирыҩуа саԥхьоит, ихьӡузар рырҿиамҭақәа срыԥхьахьеит. Убри аҟынтәи аконкурс обиективла амҩаԥгара зны-зынла иуадаҩхозар ҟаларын, избанзар, иаҳҳәап, ажурналистцәа ама ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашҟа инарышьҭуан ааԥхьара, убра иалхны иалышәкаа шәара. Сынтәа аӡәы иаҳҭап ҽаан, даҽаӡәы иаҳҭап, ҳамоуп ҳара. Убри ҟамларц азыҳәан, убри аҟамҵара. Автор дышиашоу шәа шәахь иажәабжь неигара иамои? Иажәабжь неигара акагьы амаӡам, акы, нас абри асоциалтә каҭақәа зыӡбахә шәҳәоз, абрагьы ахархәара рзаауар ҳҭахуп, избанзар, ҳара ҳәар ҳҭахуп, акомиссиа азы аԥаҳҵоит, абри иаԥхьан иаҳа ибзиоу, иаҳа изықәҿиаз ралкаара азыҳәан, насгьы ажәлар уҩыза алшара рыдаагалар ҳҭахуп, абри аинтернет хархәагақәа рхы иархәаны даԥхьаны иаҳа игәаԥхаз ибжьы зиҭиратәы, абри сгәаԥхеит ҳәа. Нас абри зегьы еихшьааланы алҵшәа ҟаҵаны ауаажәлар ргәаанагареи акомиссиа ргәаанагареи абас Уи зегьы иргәаԥхогьы аҟаҵара уадаҩзар акәхап, аха зегь акоуп автор ихаҭа шәара шәахьтә дышиашоу анагара азин анимоу, мамзаргьы ажәеинраала иаԥхьарц зҭаху иара ихаҭа днеиуазароуп. Абри џьара иалхшәа егьишәа ианаарышьҭуа, ашансқәа рымҳәои, иаҳа имаҷуп. Асоциалтә проектқәа аҿар рзыҳәан шәгәы иҭои? Адемографиа аганахьала инахәарԥшшәа иаҳҳәозар. Дараӡа иуадаҩу зҵаароуп, иара аҿар рызҵаара уаналацәажәо, раԥхьаӡа иргыланы ари амилаҭ шәарҭадара азҵаара цәырымҵыр ауӡом. Избанзар, иахьа, рыцхәла иаагозар, аҿар захьӡу Аԥсны иҟоуп 61 334-ҩык. Уи аҿар ркатегориа аҵанакуа. Егьмаҷӡам рыцхә. Егьмаҷӡам. Ҳара ҳмилаҭ азыҳәан, ҳмилаҭ акәӡам, ҳажәлар рзыҳәан. Ара милаҭла зегьы еилоуп. Зегьы. Ааи. Рсоциалтә ҭагылазаашьа аҿар ишәзымдыруагьы шәасҳәоит, акырӡа имариаӡам. Ҳара иарбан иҳамоу асоциалтә проектқәа рахь еиқәуԥхьаӡар иулшо. Уажәы ҽааны инаркны имҩаԥаагоит ақыҭанхамҩатә проект маҷқәа, бизнес-проект маҷқәа аҿар рыҩныҵҟа. Уи акы. Нас абыржәы азҵаарагьы ықәҳаргылар ҳҭахуп, аилацәажәарақәа мҩаԥаагоит. Дараӡа иуадаҩуп, ишьҭумхыргьы ҟалаӡом ари азҵаара, аҿар политика ҳҳәозар, иара ишиашоу еилаҳкаауазар, аҿар аҭаацәа, ҿыц еиднагалаз аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Убригьы арбаны иҳамоуп. Ҳазларыцхраауа уамаӡак ыҟамзаргьы, цхыраарыда зынӡа игәыгәҭажьны рныжьра азин ыҟаӡам. Избанзар, иахьа, иаҳҳәап, ҳара ҳашҟа абыжәнатә усура ҳалагеижьҭеи уамаӡак шымҵуагьы, ҳара ҳашҟа инеиуа нхарҭала иеиқәшәам, аӡәы, ҩыџьа, хҩык ахәыҷқәа змоу, нхарҭала иеиқәшәам, абас ауадақәа амхны, ауадақәа амхны иахьыҩноу, усурҭада иҟоу, дараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Абра нас процентла иааугозар, 60, 70% аҿар рыҩныҵҟа усурала, нхарҭала, мамзаргьы чак, аахәарҭа, аагарҭак рыла еиқәшәо дараӡа имаҷуп, 70% усурала еиқәшәаӡам. Ари зегьы ианыԥшуеит, рсоциалтә ҭагылазаашьа ианыԥшуеит, рхымҩаԥгашьа ианыԥшуеит, рыԥсҭазаара ианыԥшуеит, адемографиа ианыԥшуеит раԥхьаӡа иргыланы. Абри зегьы азҵаарақәа рыӡбара азыҳәаны асистематә шьаҭауҭароуп. Асистематә шьаҭауҭара азыҳәаны иақәхарџьтәу рацәоуп. Ари бзиаӡаны еиликаауеит ҳапрезидент. Аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагон, сара азҿлымҳарагьы зызуа сагьадгылоит, иҳәеит ари аҩыза азҵаарақәа рыӡбара. Избанзар, имҩаԥгаз аныс апроектқәа, ҳара аныс усура ҳнеиаанӡа имҩаԥыргоз апроектқәа маҷӡам. Убарҭ рахьынтәигьы изцышәҵо ҟалозар Изцаҳҵо маҷӡам, ирацәоуп изцаҳҵо, иаанаҳкылт. Қәҿиарала имҩаԥгаз апроектқәа зегьы, шамахамзар, иаанаҳкылаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Хыхь зыӡбахә ҳҳәоз алитература иадҳәалон. Уи ибзиан. Ҳәарада, абарҭ зегьы излаҳалшо ала, еиҭарҿыцны излаҳалшо ала аҿыц аԥшьгарақәа налагаланы, еиҭамҩаԥаагалоит. Егьи азҵаара зегь раҵкыс исыԥхьаӡо, ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо сара, аҿар социалтә ҭагылазаашьеи социалтә цхыраара рыҭареи. Уи, нас, ари аҳәынҭқарратә ҩаӡара, ари аҳәынҭқарра ахада иҩаӡара аҟынӡа ишьҭыхны, ари аҳәынҭқарратә проблема дуӡӡоуп. Алиас, уажәа ԥысхоит, иалшома ақыҭақәа рҿы инхо аҿар рзы иаҳа иалкааны убарҭ аԥхьагылара рыҭазар, абизнес маҷыз ацхыраара ҟашәҵозар? 15-тәи ашықәс иарбоз зегьы ақыҭа ҿар роуп изызку. Ақалақь ҿар ргәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагаӡом сара, избанзар, Избанзар, урҭ рҭагылазаашьа урҭ рҭагылазаашьа, ақыҭаҟны инхо рҭагылазаашьа акырӡа еиԥшӡам. Убри аҟынтәи абыржәтәи ҳапроектқәа зегьы ақыҭа иаланхо аҿар, ақыҭа аҩныҵҟа имҩаԥыргарц ирылшо, иҳәап, абыржәы ақәыԥш иман дааит апроект ҳара ҳҟны. Апроект аҟны иарбоуп абизнес маҷ азыҳәаны иара иеилкаара, иара ииҭаху. Нас иара убри апроект иарбаны ҩба, хԥа, ԥшьба рҟынӡа усурҭа ҭыԥ еиҿикаауазар, иара апроект аларҵәара, алыршара, реалтәызар. Аиеи, ҳивагыланы ҟәрышьлагьы, нас иара анагӡара аҟны, инеигӡаанӡа, ахылаԥшрагьы иҭаны, инеигӡаанӡа, адгылара иаҳҭоит. Убыс изԥхьагәаҭаны иҳамоуп, сара агәра ганы сыҟоуп уи апроект алҵшәа бзиа шаиуаз. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит, ари еибадырра ҳасабла имҩаԥаҳгоит, даҽа ԥыҭк аус анышәулак, нас иаҳа иаҳзымариахоит зынӡа иџьбароу азҵаарақәа шәҿаԥхьа рықәыргылара. Аҿар рполитикахь иаҵанакуа џьаҳшьоит, ҩымзҟа раԥхьа Аԥсны иаартын ақәыԥшцәа ртеатр. Алиас, уара занааҭла уактиоруп, аҟазарагь улоуп, сымҩашьозар. Угәы ишԥаанаго убри, аҿар ртеатри шәара шәминистрреи ҷыдалатәи аимадарақәа шәоур ахәҭоума? Иахәҭоуп, егьалшоит. Избанзар, ари атеатр, нас, уи апроблема дараӡа ирацәан, акыргьы ахыҵуеит ари азҵаара, уи аҟынтәи абарҭ аҷыдарақәа сырзааҭгылаӡом, аха иара аԥҵоуп. Абыржәнатә иаԥҵоу аҿар, уи, Бадра Гәынба, акультура министрс даныҟаз, иаԥшьигаз усуп. Сара сыхәҭаахь идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иара актиорцәа аҿарацәа рыхьӡалагьы иҭабуп ҳәа сҳәар сылшоит. Избанзар, ари азҵаара аагоижьҭеи ҭоурыхла акрахыҵуеит. Абыржәы иаԥҵоуп. Абыржәы ҿыц иҟоу аминистр, акультура министр илдыруеит ари азҵаара, дызҿлымҳауп ари азҵаара. Ҳара ҳазлеидҳәалахо, ҳара ҳусбарҭа Шәызлеидҳәалахои? Ҳазлеидҳәалахо. Ҳара имҩаԥааго аусмҩаԥгатәқәа дараӡа ирацәоуп. Даргьы ааԥхьара рышәҭалар Дара халаурхәша дараӡа ирацәоуп. Избанзар, уа иҟоу актиорцәа, ҿарацәа аҟазара рылоуп, рбызшәа цқьоуп, рус рдыруеит, иахьурхалакгьы иманшәалоуп. Насгьы ҳара имҩаԥааго аусмҩаԥгатәқәа театралтә характер, театралтә шьаҭа аҭаны, џьара иаҳҳәап, аҟазшьа аҭаны, џьара еиуеиԥшым аконцертқәа рааноума, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рааноума, ралархәра ҳгәы иҭоуп, насгьы дара абыржәы 30-ҩык, 35-ҩык рҟынӡа аҿар усурҭала, ҳәарада, ари аҿар политика иаҵанакуеит азҵаара, ихеиқәдыршәаз абри азҵаара дараӡа акраҵанакуеит. Ари 15-20 шықәса рыҩныҵҟа аҵара иалгахьоу усурҭада иҟаз, абарҭ зегьы абыржәы анцәа имчала агәыӷра ҳамоуп, абарҭ рызегьы усурала еиқәшәап, нас анцәа иҳәозар, апремиерақәагьы ахәаԥшыҩцәа Аспектакльқәа, иара аҿар ирызку аспектакльқәа рықәыргыларагьы. Баграт иахь сиасуеит, иара убри алагьы ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Баграт, иахьа Денис Царгәыш анаҳҳәалак Аԥсны, уи агәадура знамҭо аӡәгьы дыҟаӡам. Уара угәанала, иҵегьгьы хьыӡқәас иҟои, мамзаргьы ицәырҵырц иалшои? Ҳара хымԥада иаҳҭахуп адунеитәи арена ҳнапаҿы иааҳгар, аԥсуаа аҟазара злоу милаҭуп. Еилыскааит, иҭабуп уи азҵаара ахьсышәҭаз. Адунеи аҿы ҳбираҟ ԥшӡа ахаҳаргылара азыҳәан аспорт аганахьала даара аус ду ҳәа иҟоу ԥхьаӡоуп. Уа ауадаҩрақәа рацәаны иҟоуп, аха уи зегьы еиҿукаарц иалшо усуп. Денис, ҳара ҳгәадура, уи иҟаиҵаз, Олимпиа чемпионат ахԥатәи аҭыԥ ахьигаз, адунеи чемпионат аҟны хынтә дахьиааиз, Ауропа чемпионат акәзаргьы, уи Урыстәыла амацара акәӡам, ҳара Ҳаԥсны, ҳаԥсадгьыл, уаанӡа абри Совет Соиуз ҳәа ианыҟаз ақәԥарцәа рацәаҩны иҳаман, даараӡа иӷәӷәақәан, Лиутик Бениа дыҟан, Вова Маршьаниа дыҟан, нас уажәы саб хкыла, Уи зегьы дырдыруеит. Урҭ рызегьы иеибаҭоу ракәын, рҽазыҟарҵон аспорт аганахьала ақәԥара. Сара иахьа издыруеит ара Денис игәы бзиа, ихы бзиа, иҵегьы игәабзиара иҵегьы илацын, хәыҷқәак гәамбзиарақәа хәыҷқәакгьы имоуп ҳәа ауп ишыздыруа, уажәы хәыҷык ахьҭа илалеит Москвагьы. Уи аамҭалатәи уажәы ааигәа саныҟаз, убра ааԥхьара ҳарҭан, убра ҳаҟан, ишԥашәасҳәари, Ауропа чемпионат ҳасабла, абри акоманда ҳасабла аицлабрақәа рыман ақәԥара аганахьала. Убра ҳаҟан, апремьергьы, уа днеит апремьергьы, Беслан Тика-иԥа Бутба. Изхысҳәаауа, проблемас иҳамоу рацәоуп, аха хәыҷык ацхыраарагьы абри зегьы нас ааԥхьара рысҭоит, иахьа проблемақәак ҳамоуп, аха проблемак иҳамоу акзаҵәык ауп сара са сахьахәаԥшуа, абри Олимпиа ачемпионат аҟны сара Олимпиа чемпион ҳәа дысԥхьаӡоит Саида Гәымԥҳа. Убри ацхыраара лаҳҭаратәы, убри зегьы амҩа Абри аҿырԥштәы дҳарбар ҳара ҳфырхацәа ҳшырхазгыло. Денис, сара сгәы иаанагоит, даҽа џьоукы убри ишԥаҟаиҵари, уажә Олимпиада ҟалараны иҟоуп, ишԥаҟалари егьи ҳәа исызҵаауазар, сара акзаҵәык сҳәоит, ҳазшаз имчала Денис Олимпиада дачемпионхоит. Уи ивагылоу, иеиҳабацәоу, Аурыстәыла иҟоу ақәԥара злымҳара назышьҭоу, даара иӷәӷәоу ауаа роуп, ивагылоу рацәоуп. Ҳаргьы убри Олимпиада аныҟало Аԥснынтәи убри аус ҳаҿуп уажәы, Аԥснынтәи ҳбираҟ кны уажәы ақәгылара азин ҳамаӡам макьана. Аха иҟаҳҵаргьы ҟалон, аус алшон, аха ари ишуҳәо еиԥш имариаӡам. Уа аԥара аганахьала ауадаҩрақәа ыҟоуп, егьырҭ аганахьала ауадаҩрақәа рацәоуп. Аха аԥсуа бираҟ кны делегациа ҳасабла Аԥснынтәи убрахь иара Денис поддержка ҳасабла иҭаны убрахь ацара азыҳәан азин ҳауратәы убри аҩыза аусгьы амҩаԥгара ҳаҿуп. Иҭабуп идуӡӡаны азҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, ҳгәы иаанагоит, аспорт аганахьгьы, акультура аганахьгьы аҿар аихьӡарақәа роуп ҳәа, шәареи ҳареи иҵегь ҳаибабап ҳәа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит шәара, иҭабуп шәахьааиз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аҿар рполитика ҳалацәажәон ухатәи ҳдырраҭара аҳәатәаҿы, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиаразы. Иҭабуп, иҭабуп.